Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kita akan melakukan unboxing ya. Jadi ini sudah datang kiriman dari daftar harga komputer nih ya. Jadi pesan RAM DDR3, RAM DDR3L. Ini ada keterangannya. Oh, ini ya dari sumbernya nih, daftar harga komputer Entar Aja Tokopedia. Di ini ada tulisannya wajib video unboxing. Jadi kita akan melakukan unboxing paket sekarang. Jadi oke ya, jadi karena tadi ada telepon saya pause dulu. Jadi ini masih utuh ya boxnya. Ini akan kita lakukan unboxing paketnya terlebih dahulu. Jadi ini isinya RAM 8GB, RAM DDR3L 8GB. Kita buka paketnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, packing cukup aman ya, bubble wrap standar. Oke, nah dalam bubble wrap masih ada kardus. Jadi ini cukup bagus ya. Jadi mengantisipasi misalnya nih orang pakai cutter terlalu dalam, ini akan ketemu dengan kardus dulu. Jadi tidak akan langsung ketemu dengan RAM-nya. Oke, jadi dari segi packing ini cukup oke ya. Ini dia ya RAM-nya, RAM 8GB. SK Hynix, masih segel ya, barang baru. DDR3L. SK Hynix. Kita akan buka ya, sekalian nanti kita akan pasang. Kita buka segelnya. Kita cek apakah modulnya sesuai. Oke, jadi modulnya sesuai ya. Ini PC3L 1200S. Oke, mungkin kurang jelas. Ini ya, PC3L 1200S. Oke. Kita akan pasang. Sekarang langsung kita pasang di laptopnya ya. Ini laptopnya Asus. Saya pakai Asus A455LF. Ini akan kita pasang RAM-nya. Yang baru saja kita beli ya untuk upgrade. Kita pasang. Jadi di sini lokasi untuk upgrade RAM-nya. Jadi ini kita buka. Nih. Lalu kita pasang RAM yang 8GB. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, masih ada segelnya. Pasang. Lalu ya, kita nyalakan laptopnya dan kita cek apakah RAM-nya terbaca atau tidak. Oke ya, ini booting. Insya Allah terbaca sih kalau udah berhasil booting seperti ini, tapi kita akan pastikan nanti kita cek di device manager atau kita akan cek di task manager. Bootingnya cukup cepat ya karena memang udah pakai SSD. Oke, kita langsung cek di task manager. Task manager. Dan bisa kita lihat di sini ya. There is no running apps. More detail. Nah, kita cek di performance. Nah, ini bisa dicek ya. RAM-nya 9,9. Jadi di sini bisa dilihat ya.
Di memorinya ini RAM-nya sudah terbaca semua 10 GB ya. Berarti ini RAM-nya oke dan terbaca. Oke, jadi sekian ya tadi video unboxing dan tutorial upgrade tutorial pemasangan RAM di laptop Asus 455LF. Jadi laptop ini akan nyaman dipakai sampai 5 tahun ke depan ya. RAM-nya sudah 10 GB, sudah pakai SSD. Ya, cukup mumpuni lah. Sudah ada integrate GPU-nya ya, sudah ada GT930. Lumayan bagus lah. Saya pakai GT635 aja sampai sekarang masih oke-oke aja untuk pekerjaan render hampir tiap hari. Oke, sekian video dari saya ya, video unboxing dan tutorial pemasangan sekaligus upgrade RAM di laptop Asus 455LF. Sekian, bila ada yang ingin didiskusikan, ada yang ingin ditanyakan, Anda bisa langsung tinggalkan komentar di video atau bisa klik link, nah nanti di sana ada kontak pribadi saya, bisa chat nanti kita komunikasi lebih lanjut. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.